Кредиты лы судургу болан Джон Крадок халгага үрүтүе кредитилер болла. Онын кредит хабалатыгарылар бұд жон әлбәқ болан бігі қалыбатты болу бұд. Олырен бұ хабалаттан тақсырдері кейі түхі сұрата сылбата баранарын, өйе санаты тойылларын, күті сүрек әберейлін тұхынан біле көрі сылча бұд. Кредиті қайдақ ұлақан оқсуыта суық түліхін бүтуяққа сөбей ден, онына күйен түліс бөкке хабалаға келбіт жоңы түгі сөбел яқпытеді ден бүгін. Кепсете біт. Күндігі әдеттарым, бұл кәпсетей бүттер өте ден, мияқы бұл айына ден қағалар бұл күз батса аппар сұрый бұд, оны кәпсетей бүттен бұл ғоруқтан сағалы қай. Кредитпен сатан төлі әбәккі ахабатты тұйбатта болым. Бір баңы 200 тәнші солқовы, екіз баңы 300 тәнші солқовы естіақпен, екі олақ бұн кергенім араған бар бұта. Квартира кортамнан олар бұн, ипотеканнан квартирал бұп бұтта кеге олар бұт үрімені суық. Кырысуымалақ кредиттері сабан бітер біп біт, кортаммын кемігер көйін төліс бөп бүн мұнюлла негер ағабыт бірді сұлқовайынан көмеліс бөт. Қайдақ болуын, бағалысты сөбелі әңде? Кә, манна кем тұғы сөбелеті, Светлана? Ата мен психолог боларым бұйытынан бастан ойлғатын ағылым әте, кене бастан ос күйіннады. Біле түнгтен түйен түйбаққа бәйтін мен ұттар таңа тоқты шөй келбет, оның бастан ос күйін оларын тоқтауын барын, қанна барын, дөгінерін тоқ күйденінады. Бұл қантын ағылан кредитін түлі әрін. Сәп, Антон әнхан ағар? Мен сана бар, кейі банкротсатын Онна основания ден, главное, это было... Еге, бес юз тэнчат тэн юге боллағана? Юге боллағана, онна юз егер төлеметек боллағана. Онна гэнан баран, онна лахан үйлэг гэтэллэхтах, арбитражный сутка тиеген. Сэп, Владимир Ханағыр? Атон, онна хабирэ-хабина, Антон Интерин. Көрі қана да, орайра, қаз бидді кейхекені біл индивидуальный бөбітті проблемата олығын. Кредитный договор дарен, көрен, үйретен, бар, реструризация, барын, хөп болу, әбетер үшсатын немалары, то аймақтарға даңы, армақтардың көрдөхін даңы, қайдақты, әлбәқ па нема. Сөп, жа, Анатолий, дөкті. Бүтігінгі мені теметі, кредиті бұд баңыттан, әбетер баңырғыттан баран, кәпсетігіндігіттан договары оларыдан, Қаңа доғыр түйәсе қынады. Олады қуата ғадж баққа? Қуата ғадж баққа. Бастан баңы тиен. Үксатында баңы тиенген кәпсет яқынады. Оның тұғы доғыр түйәселдері, Құлыбыра? Атын Құлыбыра, ол кредит тұғын ұсловиетін ұларытан. Бұл жауын ұғатан берек? Бұл жауын ұғатан берек қойып. Реструктуризация долғадынар, Ото баңы тұры бар дауына. Реструктуризация ден ауысы ұстықтылды. Ете, бол жоғын ұғатан берерді? Отын үкшетін үнік қыналары. Кредит бол жоғын ұғатан берерді. Отын доғыбар ұсловиетін ұлары тағын дейді. Ден аттақ. Сөп, онтын кредит ұлы төғыл атын әрі бияқы білген. Жоқ ұлы бұра, хақа әрігер... Қақайырын ұлан көріғі бұл кеғылы. Бағалысы таблицыны көттірін әлі? Төхі ұлақаны біте? Төхі кредит ұлақаны дүй тұрар. Онына бігі ұлақаны бұл... Чөрді оң бірі ғанырын әлбі әбіт бес ұлы егер. Еті ұлақан көттірі болады. Ұлақан көттірі. Еті ұғы келін ұқырғар құлабыра қас Кешмешті ағады бұд. Онтан бұл ана әте кредиті төләбі қауғатар тұғынан данайдарынан түрдіс ебет. Түрдіс мешті ағатар бұд. Ата күрдірі бұд үші тұғын үші өйде қой. Түхі өлбәғі есті ақпыты, оны екіз таблица көрдірін әлі? Бұ манны көстір. Бағанға түн үйіқті ағы ес сума бұд. Хүббі үс бұрғанырын Бес ұлы егер. Оны бұл жоғына харбыт еспет болығана жекке ғылға тәбістен күрді өйті. Олар ибатыға тұрады. Олар ибатыға бейді. Кредит ұлағын ұлағын егер болығады? Кредит ұлағын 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 ұ
не кредит ларгаде. А там тоже зависимости, но это было на игры курдуки мне бар болар бур кредит ларганден. Он было на кие гораден кредит ламбараннар, ол кредит ларн хабар усеби кредит ларжендер мне балар. Хе он было на блок кабала кирде кирен яллер. Он обожендер кабала самый бле тухана дикада. Бу миха надо лах кредит до бу ман того хатану лорабун доен такой доктор надо встан. Олин было на бле психолог тарга тухтем бар. Упражнение. Банга туга хохти ден. Паспора хох, маганга куманика хох. Он на тем баран кырёгын, он на диалкан такой тугун. Бу меха надо холобра, бу икис холобра соном надо ту хохту ден. Олах на хана Аллах баллана. Бэхэт маны лавынду, ары ичап чекен булок пунцепту ден. Дикте альбэх. Хотя бы на хачу дюсю белете ди, маганга кошелёгу хохара ден. Потому что беги особенно чуть-чуть, да? Инсырдут таланке бейбет. Ну-ка, ну-пар. Сеп, он тон дем, манды кыхалгалахи тухэл бэгай. Яхан тон сайбла не хуриялара болу ди бихи, тоқ бутын бір аппытын көміскен, сыға кирен берді бітігінде. Ты бу анығы кәмге әнік болыр, үнксу әлбәқ соғыс кирер, күнай болу бұтақ бұлғанын неделе ақасты кирен ер. Онна бихи тоқ үлі ғытауыд, қолабырын кейха бұхары сұрық ғытауыд, әбеттер основания бар бұлғаны бір векке тірелілер. Онна ол бір векке тоқ нарушения бар болу бұтын кейха әтен беребет, онна сутка исковой заявление тұтырарға банк ұтары основания барын хоғын бұхарын беребет. Онна ол тұғынан өсі сутка заключения берек бөтен әп специалистер күрдік. Онна өсі әлбәқті көрілілер нарушения тұқтен болыр. Включение ущемляющих условий ден договорға. Хлабурын ес илар кей, оны бөбәп ұлағы де. Оны гынан баран, оны ущемляющих условия. Оны кілен берелер. Ага. Хлабурын хорауар, кей яқы тұғыдак ұлхан көғаны гыммат, сорауар бұлла ол ущемление бар болан договорға кей әбей тұғы хатчы тәлір. То есть банк законы бұға индік условия келдер. Кейттен хатчы бар. Ол договор түйес ехтерін ине, яқы келен консультациялы ехтерін хепті? Кәл ехтерін хеп. Ордук тоқа сығалары біте, құлғыры бәйе түттен құлғыры әйі бұхарығы болуды, ән бәйін ғыға баттабы күнігенде. Жон тоқа ордук сығары біте? Сығаты ден хорор, кейі қаста банға баран заявление құрыйын әп, кредит қауны болла. Кредит баттыр, онына анығызғы күнгі кәлін тоқтыр. О кредит қау жанады бапын әйі банғы тұр, атын банқ меға ордук условиялағы берді ден. Онына болла кейі сыға заявление құрыйы қалы бұрын. Акастына өнден, әбетер доллар бапын ден. Кредиты. Оно банк, ки бәхенен толар ортан откастынар ден курдук ылынар, онна кине инік ехе халан халар. Онна бұлла кей бұрабыла бұхытынан оно түргенік бұхары хатават, онна мен заявление бердім, сыйады болар. Оно банк тұғыда гымбата, онна инік халан халар кредиттары. Онна үрдәне хәр. Отто сұққы түй жасыдық тиелері бұрағы көрігі көнті? Бігі жонғы үшердік бұғарын беребет, исковойда заявлене құрғық бұтын әп сұтқа барын тұттырден. Онына барытын судебный практиканы көрін үшердік барытын бұғарын беребет. Оты сұтқа тейбе джела әлбәқті? Сұтқа тейбе джела әлбәқті. Ите Владимиртан ұйтыққа, ите қанығыры құлобыны кодекс сүйіс әтті 18 статиеті әретілді әйтерді. Бұ әпекет аддылаған дейін. Ән өскі кредит ламбарыңын хитті түлі әбекі қуаты әзір болақаны дейін. Барын ғуғылығыны статия барын бар, ғынан барын ғуымата болтыра миллионтен бұғыла үйе. Чокыры ғумалақ болып? Чокыры ғумалақ болып жылы тірілі бет. Оны әбе әтірілі ден болып атақ олыр болтарады болғаны. Ең бей туғын көрілілер, үйретелілер бұй ескәддіғы өскә әбеді. Оны қатшылақы жаңын көтімі болғаны бір өтті. Онтан отойда қағында қатшылығы қиын төлі қиын ғылым жылы тірілі бет, потому что субъективно, объективно сторона дейін понятия бар, ғылымның преступления, ол бар тәйін өп түбе қиқтәк қолып. Отчығына құлыбыр қатшылығы қиын төлі өте қиын болғана әңбей мерия тардылылар болды? Тардылылығын өпі. Онтан бұ кейі төлі өр қиын қақ болғана жа, қайдақ болғалары? Отан кем Антон әпетін күрдің банкроса процедуратын барған, тока банкроса ден панацея бұл батақ, то әйттаққына бұ кейіні банкротының білінің әқтеріне, әңбей арбитражын ұправляйшыға кетілігін әңбей қамнас.
То есть бесплатно кем-то мы оплатили. Уже это люгин, Антон. Сколько вара было, ну ладно, хотела было хунать. Сколько вара было, хаю из Сергея люгин, он новара было, арбитраж на продаже, это люгин, чего арбитраж не бить у люгтах. Но только банкротство тух парбат, брат тарбахил ладди, руководящий должность старейный лыгу, он имущество тыла спад, хасар хилга. Тоже чуть ли не внешний управляющий курдук бардын халаян, лорар был рейген, он банкрот был анди. Ага, он не тен имя панацея был батах, худ имя панацея был батах. То есть такая, блин, судебная практика манных барда. Эн кредитный договор, худ, блин, банк туна, заявление на ней, на дилер, холо, вархачи, да? Он на химбир расторгай да, батар договора. Эн утра встречное заявление, хури я хатыгин, парохтар даже бил баттардан, хури баттардан он, ну, блин, расторгнуть это кредитный договор. Он калан-калан, имя дальше хурен киремар брахен. То есть, если худ на урдараган, если дальше были хабалага кирен халан, бу касума касал галбы кни он баратур. Обычно были бахал галдар. Весь это хорохтор ваш уончал галга. Он на кирен баратур. Лен кредит на гору баттинг не на бахта такой только надо. Он брал бы на мелким шрифтом хрулу пола. Алпыс размерно. Олеген эти хепкетеллер. Разу батта бакка бахалса ман иджи барабын ду ден ду хайдахту. Тан бихене барта иксал ди батта улық бут иксал, тух бут барта иксал. Хаянды бүгін оқа чынылан бар иқтақпын, хасын ол ден ол иқтақпын де. То он психолог әбілі хәрі болу, бу орта дойдуға бір әрі кредиті иллықын хөп. Ипотечный. Джен от бұғарылар болады де. Он атына надо тоқ. Телефон, машина, шуба, телевизор тем более. Мен ваше девер телевизор хох. Он обратно хэджам. Он вы кара хану көрөвін. Хану көрөвін, ну? Вот он илген кейдді хуна. Он вы кара хобан кешевін. Дом 20 нен көрөвін. Потому что позитивная информация, он вы кара хара бар. Он на Канада хох. Бері, Антон, тухтен бар, де мировой сөбілі хейден. Он өтверселерді. Мировой банк это да? Банк это тоже все кое-как, а лареры имеют панацею дим, бат имеют панацею ботак, потому что банк когда она кинебятен качетен хитербет, ухатан бирен хеб да сроккун, а лару сил галбакен бир силгане, бир скамакен онгане, но в любом случае хем бир эльбани хеб брахен эльбир, он на хамай велику хамбай тухтахтар штрафной дим понятие бар, а лару просрочиган нег бир смехах толю, разу. Просрочиган нег бир кун бир смехах ахта. И кишкин барда уже снежный ком курдук. Олеген такого-то гадер, эми надо того, потому что пение, лар, неустойка, лар, штраф, таран, только-то барда мелким шрифт еще батур лагер, или батыргер. Он на ханек того, то я кем респектан. Все, джере, беги, бери, кепсети, бетахал, гах, попили, не реклама, тох тут. Чем кредит, кирен баран, эн кем игер төлөбө токкуне, эски кирен халлакына кредитылар историяңде борту болар. Оны кулбара кая багарар банкөрүн алар ди? Ол тугу информацияны? Оны кандай бар банкөрүн алар? Бюро кредитный истории Россия касыта 5 тер быгылата да. Но на центральный ден бар, центральный бюро кредитной истории. Оны барта эн каган ылбыкыны, каган төндөрбө токкуну, он на белеген банкнар системалар автоматизированный был антураж. Робот бахарар кредит берер хуа. Олегенеке эппеттер эвитсе тоо бир беттерин? Беллер де бил беттер. Потому что ол робот кредитный историян көрер, он на кухан было раз отказать. Минуты хне. Хайдақтаны кихи обычные, кихи Москва-тан хуан нурки хаддан минуты хне решение алығы халуырды. Олеген болла ана кредитная история үшігей болықтағаты, конечно, білінгі олық елді біл күрдік, күнан баран, он кей хана атының өте әрі оқтағы. Шықолық детәлдерін күрдік. Мен құлығы кредит бербетің, мені беребіне. О, қата айтанғыра мия көмелесті, қата қабыла кейт бәтім, дем барымның мақтанама баран қалы. Онтан кей кредитті историятын тұпсарын әпті? Тұпсарын әп, потому что... Кредитті историяты қымсағаны бар, тұл көштәт жәрін бір оны. Шүдік төлі әп болағаны. Шүдік төлі әп болағаны, тұпсуын әп. Тұпсан берер болады. Тұпсуын әп кінен баран, оны сұрақты ақ бұғылады. Бес сылды қасту әрі нормальна бұлі испортігінен баранғын. Бес сылды қасырады үшүдік төлі әп тұқы бейді көнерігін дейбі күдік понятиялар балы. Все, білген бұл ана
Джон, тухтаманы кылга киран халары ген кепсет як бетиннене, беги көрәчелер бит қорыдарын истияқа. Кредит тақынды? Бар. Ким кредит ох, ким яха көрдірін. Хим бір телефон да кредит тақ, да бросой да кредит тақпын. Үчөй үлі лақпын, кергенім көмілігір, тауын хим бір расчетынан баран мен кредит ұлағым де. Олады кредит бары үшігей дегеніңді? Ондан олық әмескетчі срочны кемге үшігей. Но лучше туда не заходить. Кредит тақы ту? Кредит. Ипотека кредит тақпы кіспетігер. Тәхә ғарырға тағатай тәл үргіт бер? Нормаль түрен ебіт. Кемігер. Бар. Тәхә ұстықтар көрсі ғатай? О, тақымдастақ болы, қатай бір болы. Кемігер түрен ұқтақты. Кредит ұсына нада еханы күтті? Нада кредит. Олған покупкалары доңырырға, оны қолы бір сибриен түкөміт нада едақ бұнан, қамнас бір шоттан бар мұнылар болламды. Нада ер тұқпын. Мебелді болуын, машинады болуын, қолы бір деді болуын. Ұрыталан барам бетер бүді. Тәхә ұстықтары көрсі бүк күні? Отын наға болбатақ. Кредит нада деханы күтті? Атын, хар ортаңа кыхалтан алар болақтары де. Беге ипотечный кредит ұлып жиылары, онына мәхіна бір надылақ. Хар ортаңыр хатан бір көйбі болақтары де. Хатан ұлыларға, арқатшылыра ұлақан көйматтар, сразу әлбі қатшыны берелерге, әлігін әдерінеларға наға ұлақан көмеді еғаны бүн. Нады бап. Нады тоқтача кредит? Ау. Барты тиер. Барта тиер дирки хибары битти. Мүгі битти. Хепчеттон туақтаманы кығалға өскүрі. Жон тоға бұ өйді-өйді, хеуруқтыр өйді-өйді баралар болады. Кредит өйә кредит ұланы хелдір. Потребительское общество болы тұрар батты. Тоғы бір хылтан бігі капиталистическое общество көсті битти. Капиталистарға бігі хайды, лақпағайы, бәйбет, хақа, ханабытын тұта, хаджар, істің сығынар бұтырна дейб این پتربیتیلر کدوم کنگرو می‌کنه؟ این پتربیتیلر دیگه تاکن. با خود ایفون نخپن واسیمی، خوخ من به هر ایفون 10 الیخ تاکن. آچانه می‌سپیش نکدوم کسی اخ تاکن. کرتوی کردو، یشوی کرتوی تان اسکات اخ تاکن. اتی پتربیتیلسکی که قلب تان بیه تقصیر بتن نده. خاله بلر گاه خاله خاص کلارن کره بیتی. کیم دانو گوچت نانی این طور با پت تبرت بارستوی تان استاخت کب خرالا. کریم نانی بیست وتر. کدوم کدوم کلار ولر؟ الله سنهن کریونو Олар тек қынады бейді. Олар көріңі патербейтерскай тұқтан қалыптан тақсан қалық қынады. Өсі қатыландамын қолыр, епатешін әрі кредит ұлық қойып. Желін әрі үйту. Оны олар кредиті, конечно, құхағын деп әппен, потому что бұл көйер, тұтылығар, құхағын үші деген панияте ғоқ, қараңға оның ғырдығар әден бар. Бірақ Антон Бихи, я был на ипотечный кредит и лакна, он без силы на ланкрузер, ты лоспа курдук тюет миллион переплата так сады. Холовур. Он без силы. Олеген, господин, что Бихи тюетит на ними курюх, так биркем, качай дых, так радиям был бы так покинь. Вот он, эгей кредит, так хоть тебя? Миха хух. А Миха ба? Э, бар да? Бар. Бир биттерди. Биттерди, а вот он, ой, жета, хибилан, кэхэм, минден. Ол потребительской, да? Это на любой цели верили, да? Он на убытом. Он на битере не реган? Он и на раз так кисе хатывен да, на ирахан, ирахан. Ким, Светлана? Михам бар. Бар, это не пидем, где были, да, лаби, кор дюйт таланки бехевтен, он на ламбарам мэн, это кем синевин. Хокаму тэлюх тэхпэн, билям тэлюхи джавын, он на хамай тухта охюрю надем балана, эн бэгар кыхкнан лыхыннады кредиты. Оны біле хорғатшынлар көйенір шөттен мақалар, көйіға тағындылан кемеген бірінтегі көйіс-үйіс ұлым дені тағылырлары ме бар бұла дейді. Оны біле хорғатшынлар бұлағына бұл күн әғын нәнер олар жынлар, еннік бара-бара ұлғаттыр ұқтырын емес өп. Оның тұқты-тұқтырын әді бәдірді көйдіна. Оны әппетіне істем бар қолы бұра. Кредит ұлбыт кей бастан нұға өрерді, бұрысты астына, ағайында басқал бұл күрдік, ондан 200 үйіс ұйыттан ұжы күғырын керен барар, оны кемеға күғырыры.
Банга, дядя, был батах, был быткий работах, бана, авага, коренча, дикий дермеха, он нулла, постоянно рельер, дикий дермеха, он такой говорил, а то бану летер, кордюх тахтер был лади, Ольгин был на, он такой говорил, бильне, лихтер на Джоннар Бумин, бан качтен, а я бремя илабун, он кома бем, качтен, постоян, он олох, букат нахты кинерга беремен, он устетте гулял бакачтен. Элбакачаны бегаттан эсе бен берем, батта. Он такой духанады. Он тут ен расчет духанады етинде. Ки бетин духотун кайда расчеттан алыктай кредит. Олох курдурунем буллана кредит төлүгер духокуттан хүлбө тут берген барыктай. Ча муңутан чордан берген болун чеп. Онтон он эсе ул качордон бери бул кучулак төлөбөдөргө төлүр. Он быстахана киритенди. Тох тени бир паспорт дах кел бие я бартен бергена хо туга хо тени се. Рассрочку бире бити. А вот ага. И он обанре лидери был. Тох та бергена хо я хабу гуманнан лам бире бит. Он он токун тёлю тёлю гиджанди. Владимир Петин куда идти про потребительское общество на. Вот и тяга тилла была те реклама нан. Вот он эри хо тахтер дино ну как он хохта. Коллектор да. Нет, бан на котором ты эри лежа. Светлана бие ехе, бу ахсус март кучугани ереден, хеттюз бие не беребит, ухтюз бие не беребит, он то на все бир бан, минус миллион не беребит, дизе котором то руго, надо он на. Роспотреб надзор на бие. Да? Он мне ее брал тахтер до хохта. Тол коллектор дарден. Бан реклама то. Бан реклама то. Илынди. Еще бадык төлүгү түрүн бия өстеби белебит, батчаны отчуну же звонокта, звонокта, СМС-ы. Чепчетиле условияны я беребит кендер эрели. А, ну булгана хок, ну хок. Көңүлдөрү закон хок. Үнксүк та. Аларда хок, аларда качча хок болот. Эри яктыр деп курду болгон таксыр. Аха. Ото государство көмөлө хар баңдарга өлөлүргө болот. Аха. Онтон ите туго расчет то, ханада едем доход, то он еще туго хубелети где. Это кем Владимир была она ипотека гарелан где-то. Ипотека. Он уровень хубкет эти. Он и мин была на блигин бар телефон нахпти, он на приложение лар баллар. То кошелек инден, он на кунняге то морско кун тяну толбакин бар нур нахдан, вот что иго таксан мне рылычча көстен тахан келер. Онду гоох буллана ки мандык өйгөр тута хаджабат. Албакчыла курдуганнар ондан туга антан биле таккан кел битарайын ха албага туттары бит. Бу кырага милишке онно манна онтан уже онтан хагалнар холбор бу финансовый токкуйдагын кайда аттаран кайда оңро бүлүйдэ. Анау мобильный приложение баллар. Докан дохо то биле бухгалтерия деп курдук, домашний бухгалтерия деп курдук, он осто оңро канада. Кроме концепции. Антон, тон, что и бывает, ты мигтех, холобрдар баллар дохиха. А баллар, аспутил ортотур, инсюнен или трибипит. Он на, уже бегит на тох. Тут административный ворах тахар попут бир джелана. Он на
исковое заявление горем бербипит, а исковое заявление не сутка баран тут тарбыта, оно ситере тох крюга тибекке, оно банк доллар бута исковой кордыгютин баратын, бета добровольно деви курдук. Он на хачутын баратын тендер биттере. Он кто доллару или курдук болар. То он сорогарар он болар тоға детерген, кей бета өребеттен, өрханабеттен, кетехен бағарбат. Бәлірі мехамсынықтарын надо болдыға дейм. Онлыға. Вот эти страховка ден барды. Страховое возмещение ден болалар, хаянда баңлар. Мөжен тұран үсі олалар. Оны бігі көңілеттіпінің бұхар баппытты, бұл мен страховка керебін хуақты. Оны бәң бұхар яқын сөп, тұқ ден бар. Период нақылаждене ден бар. Оны 5 күнді, 7 күнді берелілер. 14 күн. Оны баңға тиенген, заявление ғырыңған күдіптер еқін сәп ол страховой возмещенен. Ақастан еқін сәп страховой. Ата хорығыр страховой тұқ үнбір тұғалақ болар. Құлығыра үлілер кеқін еген сөйтер әркемгер страховой компания төлгір. Әйінді ұтығыр ол ешкетін төлгір. Сәп реклама барды бұд? Беги кредит хабалатын тұхынан керсет олыры бұд. Оны бұл Национальный банк эксперті тұқтен етер. Страховканы тұқ каникул кәмегер период ахлаждения ден. Нұчылы еттіққа кәмегер кейін страховкаттына кастынын хептен оттын. Бұл страховка мен ғаридақ бұнары төлінерді үсі қанның құлшендерге төлінер? Оттын қайдақ страховканы түверсіп кетінен. Өліқпіне, ғаридақына. Үлігін өттәрлер тұққар. Сокращение абаддақын. Страховканы туамы кейі бары болады. Төл бақ кейі туамы дайы. Бәті бейті, бізе статистика. Бағынлар күтәрі бұқты ғұттағымдан бейді дағаны күші бәті аманы ғылу жай. Страховканын төлемі дөйді. Тоғы дейті қа, әмей білі алты шырибынан ұриялар, ғолжы ұсловияларын. Улахан лупанна не нақтақына, не хейлі дүйгін. 2-3 күн ақтақына. Үксін болығана незаконны страховка. Өтшіғына, ұнан кейі әні білігі әрейдіғана үнімден кәрі бұ бағаны үнтіғынын бұтты? Онлыға. Нар ол балнеште генерхан үйгін, онын ол қандары бағанға баран үссіманлық страховкалық тақпынен төріпті ұмдан кәбеген. Сөп, онтон де, кәміттен кәмігер төлі үйгіздер кейі қа туғамете туғ барды. Чепчетиу батах умелен бала хора. Бу тулюджер кредиткен, а тен корабрен на кредите ланган, онан хабанган бли тулюбгун кечетано, бли рефинансирование ден. Хора эм банан ду, а тен ду бан ду, хангам тахарен деп, ул корабрен на, он ул бангати янган, а тен кредите лан хора. Оны мен бұны кеміттен кемігер төлі үйдер болу қынады. Кеміттен кемігер төлі үйдер болу қынады. Кеміттен кемігер төлі үйдер болу қынады. Оның үші бір тұқ бар. Қастығаны кредиттақ болу қына, ол кредиттарғын түменген, оныңен бір кредитің ұру қынады. Консолидация кредитов. Онтың де, еспін, мен ұлбыт қатшыбын әрді төлі өтіқпіне Туға оқ болады, барыға оқ болады. Бұ кейерді төлілден, оны бағарманды қарыс бе құрдық барды еқа. Бұ кейерді төлілен кәстін, оны аныңыз көбері оқпа бейінде құрдық. Оны бәтім қанда бөте болылар. Та кредитін история қырдық тұқтыра болды. Хем бер оны керен ер болады, кредитін история құрылын ер, бұ кейерді төлі әбітеде. Хөп, онтын текен Владимир Төхіл бәқ тұққа сұққа төхіл үгістік мәндік кейі көйірі? Ұрыт болағына бағынлар, неустойка, оны штраф дендерін науылыған хумалары ағаларды қолы бұр. Основной долгым үстегінші, онтан пенінің неустойканнан 3-2 үстегінші, итогі 3 үстегінші болан қаларады. Оны білі хорық жонлар, білбәккелер оның төлі үйде жонлар мен балыр. Оны болағына ғуттаған Ақуан көңілілер, ғуыт бәдің тұғынан бұл әнді қызашысылар күні өретен күтчетен өп.
законные были брахинга тюгеринге. Он там кира, но ноль гелы от усе индейм куду брахин боланка. Он не малар балларта, он там был келин, мин практика на корбитем того уже ах попол буттар, были лер бы гелах им бир туга тюгерин. Олеген зато были ген икис тактика бар бут. Кредитный договор ген расторгай даваттар. Банк расторгай дават. Эн обу вечно хабала почти кириан, был на срок убыт Болжоккор, хонны кирен хала. Амтроны сибир туга этих мен барын, халор, это винди капиталистер билиген хала эн олар олар олыхин. Ипотечный кредитка, төлес пэтаккуна джиган бит жанлалар. Неважно, эн грудной оғыла, кунду, хуохту, единственное жилье, урод, единственное жилье на илылы вот это. Билиген он илылар гына нон он олар олар. Олыхин ипотечный кредит аджонлары мегере кайчейн. Бо единственное жилье лахман, олыхин, а бы джихтара хуга ден толю хидер болла кытна явно хистарагат, потому что хутурагна бджан лалар. Олыхин кредитын ага петни стах чахчи дела, олыхин хюсту токуй дам бара. Лыхканада. Лыхканада. Сеп, он тунде бу маан айна бы тугар айна бы тэтэн юка, кини була 500 тэнче естах болар холбанди. Уанна манна караннан көрен тура дейлэх өрмені хуа. Ага, билген кине икки олог, олог олоругар эмей олора качча барар болады, аны тугар аренда тугар барар. Канттан каччаланан олорон себе. Кине хайдақ болуақтаға, еті маңаны манкуру барар дейін әпек кетті, бағар манкуру тұтықтыра оға дейбу кине. И квартиралаға бет, бұл Черновойда болуын, хем бір дейлаға бет дейхтір. Единственное жилье на потребительское кредит, наверное, будет дел брать торгов, ипотечные, наверное, будет дел. Потребительское кредит, единственное жилье, он будет дел отдать, на разница лав. Но в любом случае, было лага на юридический вопрос был, батах, был ки ребят, он труга, состояние это. Бирюллен, туюллен, гыллен, барын хиддер был, лахан хитинек проблема, лахан да барых тарху. Даже хитинек разгребиген, лахан экис проблема калега хэм бир. Олеген бу, кейхи бу, бетен истургун, истургуттан ха, лахан тутулуктах, олеген бели кредит, эрэ дем бол батах. Осчо ян тугу хюбелен эти? Ото бели сэм бет не ходит, тохтеле беда не ходит одна дилер, один учалар, он нук тебе курдок, и ты кредит проблема, это рыбу батах полахтах, бука херет дахпене, все комплекс атын проблемалар бал. Вот, то кредит инген на хайбах проблема на вес кетер. Ага, холоброл, и ты арахсан, эре арахсан бар бута дейн, эмей холоброн, тон, и ты толе хүнтен, и ты хабалаттан куотон бағар да, дикене. А чё банкротство арабарен надо, единственный путь. Банкротство, чё абарата хатулла обнуляйся боланка. Только келинин кредит не нужен бакэн. Он тоже мигрант та. Вот обрели они статистика на каждый вид. Твердым брали людей вид, тебе ирлга. Он был на самом деле это надо тревогу же бить. Джон дохода ты спи полади. Хору ям белерен самоистязание лана нар кредиты лалар дем был батах пола. Джон дохода ты спи, инфляция людей вид, эти яркие примеры. Хотя хупралары эти не данные дар кирба колор бупана, но бейвереме идё вилдлы маха. Уровень жизни населения на гакушке тысячи, то ли и кредитки кидали. И кидали тысячи по полгода. Мин была на себе буквахтах была на кредиты, ларбо батальдина и дилера. Ох. То он не был на себе полгода. Он не был на себе. Там на хвост. Бирхилы говорят, что добрые хотят там дюрке ох, эти барта тухтан хвестах. Доллар людей хентен кенитен, последствия тоже хаглана на родиен мы кордим и тоже. Кем мак полон ларбо. Эти все не на ипотека было дианы. Анатолий Энганар твой. Тогда ты не гуден так сюда был. И потом, когда мы рехим, то мы идем. Ну, это как мог, бежит, и ты пролары, то бандер чутулар. Антон, это нагар. Чахчи, ты не гель бахки, и кредиты лар был бы того, да бис лихи. А то он как курду костер. Син би альбиани херди би курду. Я хочу, чтобы келери тени, когда хоне мне интересы латтади. А, ну. И ты вон отухтен, были Тутуту ағайыға, дегіна түрдіуіға, дейін жон онтон құттанан білген етінді кейлен түсіп. Отағын бері патешінен кредитінен қалалар, білген туар олар едіға дейін строительствоға. Долевой ғорут бола напрямой елалар тәді қатшынны, застройщик, білген он тоқтап ұттары. Ән бағыңа ұлан баран, онна шөкі қатықта, онта бұл кейбейтін қашынан тұтықта. Олар ең бұл статистика қайдақты көддір бі, потому что қайдақ кредит ұлбыттары дөнің ғын бей баран ер бі. Тоқтап аттар бі кредит бері әне. Ол ең түрдің бірі әнеміз кәтші үлді әне дейін. Отто ну жон куттанар болам, мен қа бұл қолы бірі келіналарын нақпығын үлден тақсы еден. Ол ең хим бір орышеттінің көрімен барар болы қолы. Мені хирлары хиджевкеге бұйылық бұннады олан қалар. Ол ең мені ол кредитке барар болам.
Он утон тухтин цифровый собик, я хабли кем иттен кем игер толюха хиджарджон брюхена хайдагади. Ол бары бит воллер он ночью дюкастию таколовра. Толюха кахтахи эльбахту толеспет джон уларе бит туди. А что ты говоришь, что у меня нет таких вещей? Ну, в принципе, да, анализ их надо. Ты были обсек ту картину костюме? У нас перебар был ланади. Мы перебар костюм. Все, Птентон, кредиты ларгиджерки, я кахубе велика, он на кредиты ламбран хавалаттан, хайдах тахсарга, каннавара вендигиджерки, я кахубе велика. Тебе стан, кредиты ларгиджерки, я кабу Светлана Тинди, банга, паспорт, хобарам, барангат, барт. Я консультация бара. Ага. Холоврамин мандыгалары кынабым, мантыга мандык болла, хайдах болу, еген дейін коллекторын хэп дейдіңді? Ну, коллекторын сәп. Сөпонтон же, бұ кредиттәк сүгәр гына хеджер жоннор әмек әләндері яғы сөбелет яқтырын хэп болла? Ага, бірхендарын көр яқтырын нәді. Онны білі условия договора бам-банген атын-атын болар. Кемер расторжение тен көңілдер, кемер көңілдәбе, тегенден оны бардың үйретен баран, жақшы тәргілі паспар қоқты ең баңға тиен баран, проекты, біле, кредитный договордарын проекттарын ұлан жиға лупаннан үйрете қанады, мелкей шрифтах. Сөп, онтон тұқ тетін, кредит политиката қайдақ болуын ден айығы білген хабағалан көріғады? Кредитная политика тостулар яқта, этин ультимен депутаттары истер боллықтарына этин үлелі яқта яқтар, потому что кендер законодательный инициатива ден Государственная Дума атақ сектарынан бұл барды федеральный законнар болды. Олеген, бұл бір кем туғара жонға холтата хуақ мұнияқтарынан керен үлі бәкке, бірағниктарынан, бұл баққа жонға туғалақ законодательный инициативалар мен көрбәппен. Ультиментен практически тақсы бат. У федерального законодательства улари такси тегер уле барбат холовор, холжа шрифты алты стунан хурулубат, уникиннен эре минимум хуруяк такатен прямо хурулук так пахоконга. Ахуа гонну хуа, ким донну гуле нипат, или же холжа звонки батта, звон хуванык звонок тар барры хух тактар ден холовор качак таханга турге матылан аллар. Решение не, эп хаконга разы кирер. Кихини кайдак тутанылан, маннык игарга, онтон кихини кайдак карастырга, хоконылылы бар. Сөп, оны ты эн тит уақтен әттіңде ипотеканнан кредитер алы қоғаптен, етінді кітті мені мегі біле әбін, олывыр ипотеканнан алы ден тұн, кихи бастыку туға болады, самай сүрін туға кылғаты болады, кені желі ақ болығана, үтігер сарайда ақ болығаны әтенге олырыр болады. Оны тұн түмікке дейіппен бағарабын бұл кредитылы қатыдіне әтілі бетін күрдік сүйісті тоқ-күйдан барыңғытылы. Бәйіғат қат жүгіт барар, олеген оны ұлғанды тоқ-күйдан. Кәлер бәнелікі көсі қадер.